gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, aso kimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas itisigod adi pa'y metlaan nagbaliw, at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya ana daw manipod iti dinto ag kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaysuna. Dawanin nun bida tayo anay Kapitan Enteng. Yes, mga nain! Hey, mga nain! Itayak pa'y laang mabisin. Yuhu! Talaga nalang agluto ni Anday. Ops! Saan pa'y ang mabalay na mangan kayaw? Apay ngay. Naidasar mo tandag iti makan dito ilamisaan. Ay kat agtutungtong tayo pa'y Yamat tayo. Madamdama tayo itong nagtutungtong Huwag nga ron. Inton malpas tayo amangan ngagtutungtong dungo. Tadi, lumami makan. Jesus. Itan, Na, Anyayang amin ti pagtutungtungan tayo. pagsasaritaan tayo pa'y no asinaw ti aginaw. saan na siya? Jakmat kaya ta. Ay dayta kat ibagbagak. Ah. Nagalisto kayo nga umay mangan. Ang nagsadot kayo mat nga aginaw. Niyang kalangan ti aginawan tayo. Paginawom kit din ti kapitan. Si kaataw, ubing ka. Ay, dayta kat. Agpipin na to doon kayo manad. Sika kami ng kail. Naglaing ka nga gibaon. Na, Pagsaritaan nyo anaimbag no asino ta aginaw ka na kayo. Kat no saan kayo nga aginaawatan. Uray awan timang mangan. asino tagin na kwaraw. Si kawan no siya. Sika na ang kail. Dinakmit maibaon. Jak nga rod kaya ti aginaw. Na, Kagurgurak day ta trabahaw. oras yakmut Jakmut kaya tagin na. Oh, nagkinaawatan kayo? Saan pa yan tay? Nagrigat mo ta kasarsaritan niyang kail. Ibusak nga rudan da ito'y sidaan. Jesus, mangan gaya man ni Antim. Sino nga minti aginaw ay Sikawan mo siya. Jak nga ron kayat. Malmalpasa ko na mangan. May buskon da ito'y sidaan. Uwan ko na mga mino na ang kain. Mabisina ka. Nagsangit ka ngay. Mabisina ka na rodan. Apay si kalang ayat ti mabisin. Oras yakmat. Ibusay na ni Auntie JC Dan. Si ka nga minin tagin na. Wan ko na mong tamangan tamatay. Sige man langay. Sa akong tiagin now. Intangarod makanan. Oh, asinaw kada kayo ti aginaw? Ni Kwarog. Sika ti aginaw kwarog. Wala nantay. Sige, mangan kayo nga rudan. Mangantan Kwarog. Mabisina ko. Kukwak na tayo. Mano nga oras nga gingat ni parenting maray? Nay, dyan mo Puro sakit na panaginganan. Itay ko pa'y apalpaliiwan kay. Ayan na ya. Ijay sirop ti mangga. Ijay parangan da. Nakatugaw ijay ngaging ingat. Kas tamang ngamin ti ugali na. Kas lag nadamo ka magkangkwana. Agmalmalim sa amit ngaging ingat ijay. Asit gam ngamin tadamagam. Sayang lang. Ti mauawat na nga honorarium na. Dito laging ingat ter aramiden na nga agmalmalam. Hingka man damagin maray. Apay ngaging ingat. Day takat tinak damdamagan kan kwanan. Mas dawak nga raw. Tanay, agmalmalam ngaging ingat. Sakit umisam-isam ijay ngagmay-may sa. Sikan natin mapan mangdamag. Ay, mas dawak ka talaga, maray. Ingka damaganan. Tila pa kasiksik uramit ka ba daw? Parinteng! Apay pare. Inasitgan ka, taada nadlaw ka. Kanya dayta. Agmalmalam kan sa amit, ngaging ingat, dito'y sirok ti mangga. Kut. Maday, teriknak pare. Apay ta makaungot ka ngay. Una, tarumbang ko mga trabaho ka, kas kapitan. Ang aging ingat ka, ngagmalmalam di tayo. Apay suruan nak. Adaw tarumbang nga ramidan, kas kapitan pare. Sana day taging ingat ngagmalmalam. Naimas nga ron ti sindami. Jakit agingatan.
Nagbayag mo tan, day ta panagingat mo, pare. Tit. No kayat mo, di si kanti ang trabaho. Nalaing ka mga gibaon. Anya lang arot ti aramida mo nga. Ay agtugawak aging gat kay kayat ka. Di nakbibiyangan. Ay, kababain ka, pare. Kababain ka, akas kapitan. Dito laging ingat ya, mau. Mara, kita umye kusina da kapitan. Ne, agas asok manan. Kaya't asawan day ta. Aglutluto manan ni Mari Banang. Nagsapan nga gluto. Ay, isugayam ti kanayon nga gisaganay ti lutuan da. Saan natultulungan ni kapitan? Kay nagrekreklamo ni Mari Banang. Nagsadot ka no ni Kapitan. Ay, kunak ano nagagat ni kapitan? Kano jay lakano agibaon ti amo nga aramidan. Imbag ko na mata kanayon amapan ni Kwaro gijay balayda. Iso ti ibabaon ni Maribanang? Wun, ni Kwarog amin. Tapulos mo't kano asaan ama ibaon ni Kapitan. Ay, imbag lakit din, tadyak ibabaon ni Badungkaw. Ammo nalatan ti trabaho na. Antay, mangantay yaon. Nakaluto akon. Ayabamod ni Uncle Mau. Ayan ni Uncle. Ay, nakailad manen Agur uray nga ayaban damangan. Anya mo to ni Uncle. Agmalmalaman nakailad. Ay, kasta nga rod ta Uncle Mau. Makadlawan dagiti ka barangayan. Sadot ka nun ni Uncle kaw. Ay, talaga mat. Dito ito pa'y balay kat saan ama ibaon. Di na kaya ti aginaw. Ita. Asino nga rod manan ti aginaw. Alangan mo ta sakmanan nantay. Ala, pagsaritaan nyo anaimbag ka ni Uncle Mau, no asino ti aginaw, sakay tumangan. Ay nakaluto ni Antay. Nakaluto ng Uncle. Mangantayo ka na. Ay bayag mo na nagayap. Taguray ka Uncle. Apay, mapanak manganin. Sa kabaya manganta. Nas ka na pagtungtungan ta ka na no asino ti aginaw. Ay ni Antim sino kumapay ti sa balay? Nabannog ka na. Tasan mo atultulungan iti trabaho. Uray lasim makdo ka lang kumamay. Di si kanti aginaw. Apay asak manan. Kanayon mo't lang siya akong ti aginaw. Awan mo't sa bali nga aginaw dito'y balay. No saan asika, uno ni Antim. Kat si kangay. Apay adi mo iraman ti bagay. Kat mangmangan kamay. Paginawon nyo kit din ti kapitan. Man ano kuma? Ay saan na mabalin paginawon nyo? Kababay na, kadagiti ka barangayan no paginawon da. Nagtungtungan yon no asino ti aginaw? Ay agsaukan kwaro, tapno mangantayon. Siya ka naman nanantay. Anya, si kamanan. Wanantay. Apay ngay ni Uncle Mau. Nagtulag kami nga ro din. Nagre-repay lang mat ni kwaraw. Manantay ukit dahin. Siya akong ti aginaw tapno awan rirey. Apay day ta, kapitan tayo. Saan pa nga trabaho? Nadlaw mo matday ta, badaong. Awan mo ti malmalpas na programa. Kasano, kat naglaing kanumat nga agpatudon. Anya, Or-orayin na dagiti kagawad na ngagtrabaho. kitiso kumati mangidaulaw. Sadot nga raud. Ay, sana nasaya ata kapitan day ta, tuya. Talaga ija ito pa'y balayda. Pulos adi na kayat atulungan ni Maribanang. Di naklatultulado na nakagaggagay. Wun nga raud. Nasa dino ti pagibaw nam kanyak. Agtung pala kadagaws. Awan makunam, tuyang. Ada para sakdaw. Para balsig mau. Para inaw. Kun para linex. Dito'y balay. Nay, Ha? sino jay aganan nay? Ninsamot ko araw. Ay sus! Nadisgrasyang samutan! Anay kawan nay, anay. Ay, kwaraw, nanano ka? Anay, basta anay, anay. Ibagam ano anya tinapasamakan ka? Naipit. Anya tinaipay? Dito inay. Anya dayta? Dito. Kikit ka, anay ka. Si kamot, kaskalasan alalaki. Day talagayam kikit mo tinaipay. Kas taunayin tipok kaumaw. Nagsakit. Ay!
Mangibabay ka. Nagpigsa tipog ka mo. Ay, aguray ka. Tay katit deta na ipit akikit mo. Inayada man. Deta, naikatan. Nikatan. Wan. Awan tupay daran na. Awan na ya. Katawan mo. Kita ngamin ah. Limtag mait. Ay na, puyo tamla ang data. Maagasan nun. Ay, inak ipapuyot ka ni Uncle ka. Nagsakit na talaga. Ay unay katakigtot kun aya iti panaganay ni Kwarog. Kunak no nananaw. Ay, naipit la ang jay kikit na, mare. Para kikitlaan. Win garod, impapuyot na ka ni uncle na. Na, kahit nagasan? Isumat ka nung ngamin ti imbaga ni Marito yang nga agas na. Ay na, oray saan na nga ipapuyot. Maimbagan mo laang. Takikitla day jay, maray. Oh, adya, mayati. Nasakit pa ilangan ka. Puyot tampay. Unay kamutan. Nagsakit nga rod, mate. Awan ba't sugat na? Nagsakit nga raw. Mayat siguro na niya. Medyo mayatan ba, Said? Ay, nasayat man. Niantip ka. Nakaluto nga tan. Napanggimatang itilutuan na. Adya, nagbayagan. Sapay mabisina kun. Uray sa kanggal. Mabisinak matain. Kalpasan ang mga tayo itong madamdam ah. Aginaw kan tumanin ah. Anya? Usak manain? Katun na. Sika nga rin ti upin. Sana mabalin nga ginawak. Taapay asaan? Naipit da ito'y kikit ka. Anya? Isuasi ka ti aginawang ka. Apay adi ka aginaw, Kwarog. Naipit to'y kikit ko anday. Nasakit no aginawak. Ay, wan gayam anya. Kat ni uncle mo ngay. Rimwara dagaws. Itay nalpasan na ngan. Na, ingka ayaban. Masadot nga aginaw day jayan day. Alay, tay. Inawam ang naimbag dagita na nga ng tayo. Paginawan yun ti kapitan. Na, naipit nga ron ni Kwarog tikikit na. Paginawang kitday. Maipitak mo't kuma. Napno sa anak nga ginaw. Ay na, saan kan nga agririintay? Aginaw ka kitday. Aginggat ka ano nga ginawak. Aginggat ingana. Ha? Awan pagpatinggan na. Ha! Nakarikreklamo ka. Niya betul. Di kan agreklamo inteng. Nagbasit laba nagdaytang aramidam. Ala, saya atom ti aginaw. Tano saan? Maramana-manan ti balunat ko. Ay na, kapitan! Sana rumbang agreklamo ka. Tabasitla at trabaho day taamay tulong mo. Kininanabanang. Ala, sige! Ditan tinagibusan ti sabali pa'y nga istorya. Ana daw manipod iti dinto ang kupas apadas ti kakaysona. Dawanin nung labida tayo, anay. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy ng istasyon. Agyaman kami iting kay panagdangay. Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, Asukimi? Naimbag nga orasyon amin nga awan labas. Ala sige, kas iti sigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya ana daw manipod iti dinto ang kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaysuna. Dawanan nung
bida-bida tayo, anay! Kapitan Inteng! Inteng, ado ti mangmangeg ko ang reklamo dakan ka. Dagita bet atat tao. Taday talag reklamo ti muda. Ay na, sika nga rod ti kapitan. Iso anas ken asangwam, no anya man ti reklamo dakan ka. Bayam ida. Kastakit ti ada kita akabaranggayan. Day talag reklamo ti muda. Ang sikamot lang ti nakababain. No di mo ilintag ti madi nga aramid mo. Ada ay madi nga aramid ko. Ay no kasta nga rod, ipakitam nga awan ti madi nga aramid mo. Day, ano day, Jay? At agrib-revolusyon ti motor na ijiruar. Anya, bigbigat. Ay, inakman kat kitaan. Ay. Ay, kwaraw. Apay nga agrib-revolusyon ka iti motor mo dito sangwanan ti balay ma. Nagungit ngamin ni Uncle Kang. Pwede sangwanan ti balayita. Kay, apay nga rod adito sangwanan ti balay ma iti pagrevolusyonam. Una, tasan kayo nga gungay. Ay nga katasanan, agungat kamay. Ha? Basta ka day. Wan, isardeng mo day ka. Ay, baka turturog kak maray. Unay kamagtan, di mo matisango kanyak day tapa nagsuyaab mo, amaray. Ay, baka suysuyabak nga raw. Di mo nga ron isango kanyak. Ay, nagrigat kit di nga minan ay ati mapuyat. Isango naman nun. Mala, tatumalikudak manlagan nga agsuyaab. Ay, unay kamutan maluyag. Apay nga isangom kanyak, ti panagsuyaab mo. Ah, ayada kamot gayam di tamaray. Ay, no adda virus mo, naakaran akon Pasensya kan maribanang. Napuyatak ngamin idirabay. Nagsapa ka nagraing. Taday kaanakan ni Kapitan ani Kwaraw. Imay nagrevolusyon iji sango ti balaymay. Ay, agungot kami ngamin kan ni Inteng, no adda natagare ije paraangan may. Kahit apay nga rod ada kami kinibadong ko ti perhuisyon na. Bigbigat nga umay agrevolusyon iji sango ti balaymay. Inteng, agrikreklamo ni Marituyang. Ay, naglaing nga reklamo dagita tao. Irikreklamo da ni Kwarog. Tayjay kano ngamin sangwan ang tibalay dati pagrevolusyonan na itibigbigat. Natulnog akaanakan ano kas jay. Ah, Nga bayam nga reklamo dagita. na, apay akas ta ti reaksyon mo. Kasla kayat mo amang perwisyo ni Kwarog iti sabali at tao. Ada nga ron nagsaritaan mi kani Kwaraw. Anya nga min dayta ang nagsaritaan niyo. Secret! Ay, Pangibagak. Inteng, di mo aramatan ni Kwarog iti kalokwam. Check. Panagkunakit naskin nga ipatarimaan mong timotor no. Tapay. Kay, nagnisit ti asok na. Gagangay Makapauyag, mate. Matayo ka ngamin na. Makaitig polusyon ti asok ti motor mo, Jet. Mapanak man langan. Na. Unay mati pa nagpataray ni Kwarog iti motornan, nagpartak. Ay sus, nagpartak ngagpaysaw. Nagasukpay yung motor na. Huwag nga road. Daytan ni badong ko naggapoy yung bangkan. Nay, nakaluto kan iti kanan na maray. Ay katuan na, iso nga ro dapat padaanak. Nay sauce. Linabsan ni Kwarog ni kabado nga magmagnakan ay pinasukan nan. Ay una yan, naglukon day ta akwaraw. Nay, aguyukan ni kabadong. Ay sige maray, tainak man sabdal. Salbag mo na dyan ako ano kay. Pinasokan na. Kasla inranta na tinang pasukan ka. Unyarab. Mala, agawin tan. Nay, isun sa mananday ta. Na, nagsubliman. Ay sus, pasukan na tamanan to yan.
natin napasama ko araw. Sinurot ko jay bilin mo ang kail. Eh. Pinasukak ni Tata Bataong. Kan adapay bonus na. Na, ano dayta bonus na? Uray ni Nana Tuyang, pinasukak mang. Ha? Apa nga inraman mo ni Marituyang? Ha? Dakas aya? Nila ang paribadong tikunak apaasukan. Ay, kunak no pati ni Nana Tuyang. Inramraman ko mata na pinasukan. Makaungungutak maray. Madlaw ko nga rod, Maray. Tauray lag sabat na kita kiday-kiday mo. Agasam day di ako araw. Inraman nakit din a pinasukan. Apay nga Ay jakman amo no anya launa yung tibason mi kinibadong kaw. Awan mo ti amok, Maray. Uray siya, kawan mo ti amaw. Ay, madi ati kasta nga inaramid ni Kwarog. Isa amapan kami agreklamaw kin ni Kapitan. Sige, Maray. Rumbang laan. Apa nga, Chip? Pasukan na kami mo dito para daan. Ang tabasol yung kanya. Basol may? Ang gagawan nyo ti pasaheros ka. Saan mo ta? Anyasan. Amin at chicks a pasaheros. Iluglugan niyaw. Angam no to Paul, kan bunga lababakat kan lalakay, iba't bati yung apaseros ka. Saan mo ta? No sikse, agawan yung adagos ng ilugan. Talaga di na kaya't kaglugan iti tricycle mo, Chip? Di ka man sumanaw dita pala. Kung saan nga may nakasasok mo ti motor mo? Agsaw ka pa yung maminsan, pasukan ka man ay. Ninini kita man na itang ugalit. Kasta gaya ma. Nagnisit ka sok na! Inteng, apay adi mo anawaan ni Kwarog. Apa nga nawaak? Jar aramidon na Agpaasok kan agpaandar iti motor na iti sangwanad ti tao. Awan dakas na dayjay. Na anya nga awan. Nilagmat badong ti pinaasukan na. Anya? Dayjay mat akong pare. Kontrabida manipod ini. Nangag mo na jay. Sigurado ang di kwarong dayjay. Ay agpapaandar kan agpapaasok manan iti motor na. Kaslay timot balay da pare pa daw. Saan? Iti sangwanan ti tersena ni Mari Kwanag. Ha? Apa nga tanga ijay? Ay, Jack amo Yan. Nene, kita amaw. Ha? Pumaanawan dagiti customer ni Mari Kwanag. Oo nga ano. Ay, saus. Nakabani kasan ni Mari Kwanag. Ay, sigurado nga ang tanan ni Kwaro. Abay, anya ti basol ko kang kakwarog. Tao may kagpapasok ka nagpapaandar iti motor mo dito isangwanan ti tersenak. Ang tabasol mo kanya. Kita man, imadayon nagiti customer kaw. Di nasayaat. Ha? Abay nga minatinaklakuan iti arak. Bawal nga rod ko na ni Kapitan. Ipilit mo katsyak ti madaksan. Kasta gayam Ay, nga! Ay, talaga makadanon dahil ka ni Kapitan. Idanon ko talaga. Sige, itanon mo lang. Ay, nagasukan. Siyak man tagreklamo, Kapitan. Nagreklamo ka? Ita lang agreklamo ak. Ewan nga rin. Kat ireklamok di ka anakam, nakalaslastog. Ni kwarong? Wan, Kapitan. Nagpaandar iti nakapigpig sa motor. Kan nagpasok pay. Ay, ijay pa isang wanan ti tersenak. Ay, nagloko na dyan ako araw. Ay, jak mapasensyaan na jak ka anakam, Kapitan. Ay, relax lang ang kagawan. Inabog na kitin dagiti aggatang iti tersenak. Anya nga iti paglakwa ko, nawanan. Pulos nga awan? Pulos Kapitan. Jak ka nung amin pinautangan iti arak. Ha? Apa nga inraman na ka ngay? Apay, Kapitan. Asino kumangay ti balsan na? Ni pari pa dong. Ha? Loko na dyan. Iso akayat ko abalsain. Ay, sana mabalin ngay ramraman na kami ni Kwaraw, Kapitan. Ewan nga ra. Kapitan! Ne. Ah, ni Marituyang data. Na. Apa nga daday tata?
Apay, Maray? Umayak mo't agreklamaw. Ha? Agreklamo ka? Wan, apay day di akwarog aka nakam, kapitan. Pagayat na mo't ti umay agpapaandar iti motor na di sangot ti balay may. Ah, Agpasok pa'y ko nam, Aw, nangagmaw di imbaga ni Marikwanang, kapitan. nangako ah. Kasjay tar aramidan ni Kwarog. Ay agoray ka, Marikwanang. Uray sika, pinaasukan na ka ni Kwarog. Wen, iso nga'y mayak mo't nagreklamo. Aw, anya ti makunam nga'y kapitan. Kastoy nga men. Anya kastaw. Aguli magkangamin mo't amari tuyang. Bayam nga agsaon ni Kapitan. Ni nga men pare badong. Ha? Ha? Apay ni badung ka. Aguli magkakuna. Di nakimbut butos, di na palabas nga eleksyon. Saan aya? Di kalaban ko akalbo alakay, ti butos na. Na, Ha? naglukaw. Imbagak mo't kan asikati ibutos na. Amok dagiti nang ibutos kanya. Ket ni pare badong. Di na imbutos. Na, anya na dyan. Unay ti motor. Kapay nga, dito yung asidagdi pala, di pagpaandaran na iti mutaw. Ni Kwarog dayta. Ay, loko na daan. Ita, amumon tirik na ti madisturbo iti napigsa nga ungor ti motor. Ay man, dakman kita ay. Sige, ingkaungtan, jay ka anakam. Isardang mo man, di pa nagpaungor mo iti motor, Kwaraw! Hey! Kwaraw! Saan adito'y paraangan ti balay, ti pagpaunguran iti motor mo? Sana siya ni Kwaraw. Naa, Padaas mamagti mapaunguran iti motor. sikat ti agpapaungor? Kit mo na. Silawang nga minday ti ropa ka paray. Tapno mamati ka. Apay, di na kon mabusisan. Apa nga inadadam nga ti agpaungor iti motor? Tapno marik na mo't paray. Di kan paturugan paray. Day dakat ngamin, kapitan. Tagar aramid ka iti kalukwan. Nga midisikan tinakapasamakan na, dita an naamiris mo. Asaan anasaya at tinaramid mo. Ala, sige. Dito ang tinagibusan ti sabali pa'y nga istorya. Ana daw manipod iti dinto ang kupas apadas ti kakaysona. Dawanin ang liabida tayo, anay. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudok. Ken iti direksyon Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy ng istasyon. Agyaman kami iting kay panagdangag.